Karajo Baok Bini dipasambahkan dek Teater Angkasa Radio Republik Indonesia Bukit Tinggi. Tatilah yakin dah. Udah menyerah saja. Apakah Tati tetap maja di sekolah atau indak? Tuh awak kan masih alun ado anak. Lain ndak kesepian Tati beko. Mangalo Tati kesepian dah. Kan ada udah mah. Iyo, ado udah. Tapi kan udah ndak sepanjang hari lo ado di rumah doh. Pai membajak ke sawah atau pai ke parak bagai menanam taruang. Jo udah kadang-kadang pai meracun lado dan banyak pulo lah kerja udah lain. Iyo, Tati kan banyak lo karajo di rumahnya udah. Menyasah beko tuh. Iyo. Mengusuk, menyapu rumah, mencabut rumput di laman. Ndak lo cik-cik karajo Tati udah sambu. Ndak habis-habis gay do. Iyo, tahu udahnya Tati. Tapi itu kan bisa Tati sambil sajonyo. Kalau lah pulang maja di sekolah, Tati bisa kerajuan itu sedonyo. Ndak itu udah. Tati pun lah latih aja tuh. Sakitik bana gajinya dah. Ndak tabali bagai badak Tati do. Mencak lah Tati di rumah selai. Awak kan ndak tahu pulo rasa sakit do Tati. Bertahan sajalah dulu. Mudah-mudahan ado beko pengangkatan. Ndak sayang Tati do. Ijazah Tati itu sarjana tuh. Itu tanduk senyo dilamari lah. Pengangkatan ka dia roda. Iyo. Nan ka ditarimo baduo. Nan malamar bajibun. Alah lelah Tati dah. Alah kanyang Tati uji kau uji itu ande. Subhanallah panu hujan di duit Tati ku dah. Ayolah, kalau lah karih bana hati Tati, udah alah mengingatkan dari kini. Sebelum Tati memutuskan baranti jangan ada upe-upe di belakang beko. Udah bagai kan upe beko. Tati karajo ataupun indak, udah tetap dengan tanggung jawab udahnya. Kamu memenuhi segalonyo. Segalo kebutuhan rumah tangga kita. Dan insya Allah juga kebutuhan anak awak kelak. Yaudah Tati tahu. Udah pun ndak maruk gaji Tati nang seketik dari sekolah tuh bagai. Iyo. Bagi Tati lebih ke pertimbangannya udah. Pai dari rumah, meninggalkan kerajo rumah untuk gaji segitunya. Ini worth it dah. Siu-siu bana rasanya. Ayolah, nampaknya lah malam ke mah. Lalu lah kita lah. Besok udah kepi membalik pupuk bagai kalau Kak Dani itu. Tadi kok masih menonton juga. Udah matikan TV kau lah ya? Alah bakar gua kiranya. Onden deh, Tati. Tagia bana bangkit ke kamar tu. Apalah salahnya? Kalau lah mengantuk tu langsung saja ke kamar. Onde bini den lai. Apa kejadian nih? Cikgu tak sekolah kah? Macam mana murid-murid nak belajar? Andani, pai kama Andani kok? Tumben bana pakai singgah-singgah bagai? Mangalo ambo nan kata tiheranan. Ambo yo karajo mudia ilia jo salamuko. Tati nan ka jadi pertanyaan di ambo kini. Tumben di rumah pagi-pagi, nak majal Dipecat, kok dipecat? Selingkuh. Astagfirullah Andani. Saja waktu bana pikirannya Terus kenapa, Beb? Ambo mengundurkan diri. Mangalo mengundurkan diri? Ndak diizinkan sama laki Tati karajo.
Indak lah, laki ambo damai seorang nyonyo. Tuh, Jawa sebelum menikah kan lah lama aja juga ambonyo. Tuh, ba aku tiba-tiba se ado panganan nak baranti. Iyo itu, kalau ambo sabui, nio baranti se. Alah tuh laki ambo se ndak komplain doh. Yalah nggak komplain, bisa pulang tiok sabanta. Dulu makan di Parak, aduh sela orang di Parak sabalah pengen menumpang makan. Kini tuh pulang Jobini. Apa muka su andani kok? Aduh yang menumpang makan. Nggak tahu tati do. Si Epi, anak Tek Suna, kan inyo taruh paijo Tek Suna ka Parak tuh. Nggak sekali 2 kali nampak di Ambo do. Nyo makan di dangau laki tati. Kalau indak nyo ka dangau laki tati makan di dangau inyo. Astagfirullah. Serius lah andani ya. Jangan mangarang-arang cari tujuh le ya. Cari tu Serius, apa lo nan kambo karang kok nampak di mata kapalo Ambo kok. Ya Allah, ya bana tuh. Ndak nyangku udah bisa bantu itu doh. Mana ndak nyangku ambo doh. Nyo ju Ambo nampaknya makan siang senyo. Sudah tuh Ambo tuh bajalan lah. Nggak tahu Ambo do, apakah siap makan siang orang tuh lanjut karajo atau indak? Atau karajo lain lo? Ups, keceplosan Ambo. Maaf tati, Ambo pulang dulu deh. Amak menyuruh capek pulang cako. Astagfirullah. Ya Allah, apa iyalah tuh? Hah? Ya Allah. Dah, Apa? bisu tati le boleh ikut udah ke Parak tuh. Wah, den. Ndak sanggup bana bidi udah pisah juda dah yo. Sabanta senyo. Kalau pai pulo bini udah ke Parak juda ko Kumuh lah jemari cantik bini udah ko Kane lulu ba le dah ba do. Yo tanti yo ndak pandai ke Parak tuh doh. Tapi tati nunggu udah di dangau aja lah deh. Bisa tanti mengawanan udah makan siang bagai. Ndak ba do udah makan surang. Lagian karajo tati kan banyak lo di rumah. Di Parak banyak rangi. Ndak kan nyaman bagai tati do. Atau pulang bagai lah udah untuk makan siang tuh. Ndak ba dah. Biarlah tati pakai ubek rangi gai. Baju jo celana panjang gai. Tati bawa banta gai. Salimui kalau tati ngantua bisa tuh. Manga pulo lah tati menurut Yuda ke Parak tuh Aman lah tati lalu di rumah lah Banta, kasur, salimui, cukui sedonyo di rumah. Ndak ado nan paling nyaman selain dake udah do. Le tahu tuh. Manga bini udah kok mendadak bucin seh. Biswa udah nio tati masak apa? Cuci mulutnya apa dah? Apalah yo. Buah yo ndak buah? Perlu tati kajian ke pasar pagi dulu dah. Bulia langko ampe sehat 5 sempurna gizi udah tuh biswa. Nana ado sajo lah tati. Kan tati tahu. Bagi udah apa nan bini udah masak lama sih di udah sedonyo. Kok buah bagai kalau ado dah ba ada kalau indak masalah pulo doh. Tapi di Parak kan 5 masih banyak pulo no tuh Ado yang berbuah, ado yang masak cik-cik tu bisa udah makan yo. Ya rasa ka sajuk mana tuh mah deh. Di Parak siang-siang angi nio makan buah langsung ambil dari batangnya. Iyo, mangkonyo udah rawat juo limau tu. Walau kini buahnya lah ketek-ketek daunnya pun lah jarang-jarang. Selama masih berbuah, tidak menyampik bagai di Parak doh. Emangnya selain limau apa gaya do di Parak tuh lidah?
Ado sayur manis sakete, labu siam, labu kolak, jaguang, taruang. Taruang ado ndak bara batang doh. Tu ado pokat pulo, ado sirsa, lado kutu. Juo udah tanam di tepi-tepi parak tu ha. Ya tinggal ambil sebeko kalau buah. Niu tati sadunya tu dah. Kok ndak pernah udah bawa pulang? Heh, ba alon ndak kau udah bawa pulang? Kan di kulkas ado tu ha. Alah, Cak lihatlah tu ha. Ado taruang, sayur, lado. Kok lado kutu bagai lain tu ha. Tu ha, ado pulo jaguang kau udah bawa. jaguang. Iyo. Mana ada udah bawa jaguang pulang. Kau udah tahu tati hantu jaguang. Suka mana aja jaguang ndak ada dah. Ndak ada jaguang dah. Iyo tu ha jaguang. Ndak ada udah bawa pulang dah. Ndak Lah ada iya doh, rasanya. ndak ada doh. Cubalah cak lihat tu ha. Tapi kadang udah ambil langsung se. Tu udah habis di parak. Habis sih udah surang tuh mah. Tuh Jusia udah makan. Kok padusi udah keparak yo. Astagfirullahalazim. Apalah pengen bini udah aku kok ha. Orang lalu tu kadang singgahnya. Tu mau tahu ta. Mau tahu tak kariang saja. Malu lama kan. Tu mangkonyo. Kawan-kawan tu kalau istirahat siang datangnya kamari. Yolah dah. Tati lalu lah duluan. Besok pagi-pagi mana tati ka masak. Tati ikut ke parak juga. Titik. Ayo. Lalu lah tati dulu. Kalau udah biarlah sebentar lagi lalu deh. Yolah dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tati, bini dahari tonan palyang kami. Halo Dani. Aku bali. Sambuah dong, bali ikan, bali tempe, bali lado. Tapi nggak sanggup balikin rasa yang dulu pernah ada. Kamu lupa inyo tuh. Tati, Alay. tahu nggak? Kalau kini sedang musim nyaman sama laki orang. Tati, lo jago udah rito tati tuh. Maksud anda ni apa? Tati lah pai tahu itu udah hari tu ke parak mah. Pai ke sawah, pai mai liana iya. Ndak ada siam nak kek doh. Sia ka tu anda ni patang na cuk makan sedang ngau jodoh hari tu. Hah? Tati, istri solehanan lugu, menjago laki tuh ndak sekedar di parak atau sawah aja doh. Namunnya saja maliang, pasti tetap mencari celah lah. Baaka mambiak punya orang pokoknya. Jan bagarah jole anda ni. Kok ndak masalah sepele kok doh. Kalau ndak ada bukti, jan mengecek. Asbun namanya tu mah, asal bunyi mah. Tati nih bukti. Yolah. Si Epi tuh makin hari makin rancak nampak di Ambo. Kian kamari pakai baju sege, make up samparono, alis rapi, samu panjangnya nan suok jo kanan kida, pipi ba merah-merahan. Manganya bagaya bana kian kamari kalau indak kama mingkat udah hari to tati tu, itu bukti nyata tuh. Hei, iyolah, nyu kan gadi. Wajarlah nyu penggaya. Dan di kampungku kan banyak nembujang lai. Mangalo dah hari tu nangka di targetnya. Nanjale lah punya orang, lah bini. Tati, kan lah ambu sabui tadi. Pesona punya orang tuh lebih greget daripada orang lapeh. Picayo lah. Halah cukup lah anda nih. Kini ko ambolah pai kian kamari jauh dah hari tu. Di malo nyo ka punya celah mendaki ilaki ambolai. Batanyo lah ambu cie. Dah hari itu kalapau malam-malam kini kan? Jam berapa pulangnya? Kadang lagi pukul 10, kadang tengah malam guys. Nah itu manganyo di lapau selama tu bana. Setahu ambo main kuahnya, main peminu. Nah itu lah kanai ota tati itu. Pasti dari to pai batamu jo si Epi itu mah. Kok kamu orang tuh kan tati di rumah. Udah hari tu bajalan kaki ke lapau. Kamalo kapainyo. Motor nan di rumah nan ndak dibawanya. Sebanyak tuh motor nan ka disalangnya di lapau Sudahlah anda nih. Ambo tak kage Balanjuku ka dibawa hariko ka parak. Lalu memasak lo lah do. Adih tati cantik. Elo-elo.
Bye-bye sayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tati, udah keluar dulu deh. Yuda. Sebentar. Sebentar manga lo bagai. Tati kuik dah. Astagfirullah, Tati. Udah ko pai kalapau, pai main kowa, minum teh talu anyo. Manga lo menurui. Dari pagi sampai malam Sampai beko udah pulang di lapau. Kanlah pasamu tarui waktu Tati. Yo tahu Tati nyo, tapi Tati lagi pengen minum teh talu Jadi, udah bungkuikan sebeko yo. Malo lama dah. Nyo Bah, siap ni kena dikocok lama. tuh langsung diminum lamaknya goreng pisang gai. Tati niolo pokoknya nio pai. Oe Tati, alun ado di madima nampak di udaro. Padusi ko pai kalapau. Di lapau tu apa-apa sajo nyo, sadonyo. Iyo pokoknya pai. Alah tu, latih udah. Latih, kapara ikui. Kasawah, malah sabantanya mailian aia, ikui yuwo. Udah ko, kini ko kapai kalapau. Mailang-ilangan suntua. Mau ota-ota jo kanti-kanti udah. Tati ikui pulo. Nionyo tu apo Tati? Dado do, Tati pengen daki udah sajo nyo. Pengen dake. Pengantin baru tu Indah ado lo bantu iko do Tati. Iko lah bakal labian bana ko mah. Kane gunjang udah ken kamari. Seolah-olah udah ko laki nandak batu disonsong bini ken kamari. Pokoknya dah, Tati hanya pengen menjaga udah aja nyo. Tati nak pengen kehilangan udah. Menjago apa lah? Emangnya udah ko anak ketek. Harus diriangan kian kamari. Tati tuh takui udah selingkuh. Tati takui udah ndak sayang leka Tati. Tati niunya udah punya Tati selama-lamanya. Pokoknya Tati ikut. Indak masalah. Tapi caro Tati ko membuat udah indak nyaman. Kalau Tati masih modeko, maafan udah yo. Batanang lah awak agak bar bulan ko dulu. Biarlah udah barangkit dari siko. Boleh sama-sama berfikir awak. Apa iyo udah nan salah? Kurang perhatian atau kasih sayang ke Tati? Atau memang Tati nan terlalu posesif? Udah, nah boleh. itu nan Tati inginkan lu. Pokoknya Tati pengen taruh juga. Udah jangan tinggalkan Tati. Tati pasti berubah. Ayolah, biarlah dulu. Sama-sama batanang wak. Insya Allah ada jalan terbaik. Awak stop komunikasi sebentar dulu yo. Kalau Allah sama-sama siap, nanti bertamu awak balik. Apakah untuk berpisah atau untuk nan lain? Hinda. Jangan pahit tinggalkan Tati leda. Yalah, udah kapai juga. Jangan blokir nomor HP Tati. Tati sayang kau udah. Hinda. Pokoknya Hinda dah. Iyo kana. Yalah. Pokoknya udah kapai juga. Jago diri yo. Assalamualaikum. Ya Allah. Dah. Jangan tinggalkan Tati dah. Janda. Itulah tadi Sandiwara Minang berjudul Karajo Baok Bini. Harito diperankan oleh Zul Hendri. Tati diperankan oleh Tuti Widya. Maisha Putri Erliandani memerankan Andani. Naskah oleh Surfiodila AMD Esos. Produser Rismaniar Esos. Teknik rekaman dan montase Cici Handayani AMD. Penyelia musik Sri Widya Stuti SSN. Penanggung jawab Kapalo LPP RRI Bukit Tinggi. Nantikan Sandiwara Minang selanjutnya. Sampai Basua Balia.